Iawn Jonis, Ffraid sy yma a tro dwi lawr yng Caerdydd yn ffeindio allan faint mae myfyrwyr Caerdydd yn wybod am addysg rhyw. Wish me luck. Ydych chi'n gallu enwi'r hana yma o'r wain neu'r vagina? Dyma'r vagina. Be ydych chi'n feddwl di'r rhif un? Fanny! Clitoris. Clitoris. Clit, ia. Clit, ia. Labia. Iawn. Rhif un ydy'r glit. So, nes i'n gwrando am biology da. Rhif 2. Wrethra. Ie, le ti brisio. The nice part, yeah? The nice part. Twll pipi. Da iawn chdi sydd wedi gael yn iawn. Iawn, rhif 3. Flaps, Well, yeah, I guess you could say flaps, ydyn nhw. Y leibia majora ydy 3, a'r y leibia minora ydy 4. Gael fi fel rhywbeth amdano. Y twll hwnna, gan? A rhif 6, dwi'n meddwl fydd pawb gawn. Yr anws. Twll tîn? Anus. Da iawn. Be ydy yr rhan sydd wedi cael ei ddobelu fo seren? Ond os yna dyn, swn i'n gesio na'r pancreas fos o fo mewn dyn. Na, bod yn weddus nawr, pa'i bod yn anweddus, cyfan. Gooch. Yr perineum di hwn, neu ella sa'ch chi wedi clywed am y gooch? Gooch. Ie. 2 oedd wrethra. Y libra. Wrethra. O, ie. Eurythia. Wrethra. Ar gyfartaledd, faint o sex partners mae hogia a genod i cael yn ystod bywyd nhw? Nhw'n ddechrau efo hogia. 25. 10. Partners. O, tia 26. 24. 15. Yn gwybod rhywun sy'n 21 ar y foment, nhw wedi cael 70. Impressive. Mwy bechgyn y merched, meddwl. Mae hogia mond yn cael rhyw, ar average, 11.7 sex partners yn ei bywyda. Doing good then. Chi'n meddwl bod hynna'n isel? 11.7. A faint ydych chi feddwl i genod, 2? Cyn o 30 i 2. 37. I genod mae o'n 7.7. Ydych chi'n chreu rili agos 7.7, da iawn. 93% o hogia di dweud bod nhw'n masturbatio. Faint ydych chi'n meddwl di'r ganran yna i genod? 66.66 y cant. 62. Na, fi'n meddwl yw 20%, so mae bydd y pobl yn ffordd yna. 28. Mae yna 88% o genod yn cyfadda. Erbyn 2019 bod nhw yn masturbatio. Hallelujah. Pa mor aml ydych chi'n meddwl mae'r average oedolyn yn cael rhyw? 3 gwaith drwsos. 3 gwaith yr wsos, oce? 7 times a week. 7 times a week. Coch di sôr, sa'ch chi... Ni fysa di gogdi sor. Byddwn ni'n gweud 2 werth y mis. Dwy fath o'r wythnos. 54 gwaith y flwyddyn sy'n roughly unwaith yr wythnos. Ti'n meddwl bod hwnna'n ridiculous? Well, who knows? Fi'n edrych beth yn wrong, clearly. Mae yna gymaint a 68% o genod i ffeithio orgasm yn ystod i bywyda rhywboint, iawn. Mae fe'n fwy amlwg os mae bachgen yn dod, na march, so 10. Mae'n arolwg di bod yn trio ffeindio allan be di sex position gora y Cymru, iawn. Dwi'n excited am hwn, achos dwi'n joio bod o. Right, yna cowgirl neu rhywbeth fel yna, a wedyn, beth arall mae'r straights yn neud nawr? Missionary. Be fa straight yn ei nawr, missionary? Missionary. Ti'n meddwl fysa nhw'n classic missionary, ta fysa nhw'n mynd am wbeth bach mwy? Cymru bach o ddiflas weithiau, ynddi. Missionary weithiau. Pawb at y peth y bod, e? Os da gweithio, mae'n gweithio dyri. Doggy, swn i dweud. Cowgirl. Doggy ydi hoff sex position yn Cymru, apparently. Who knew? Doggy style, apparently. Yn y Cymru? Hoff position yn Cymru, ie. Pam ti'n gofyn i'r cwestiynau i fyny i fi? Fi'n fucking gay! Fi'n meddwl gwybod!